Os nad ydych chi wedi clywed am diploma mynediad i addysg uwch o'r blaen, yna rydych chi yn y lle iawn. Mae mynediad i diploma addysg uwch yn gymwyster lefel 3 sy'n paratoi myfyrwyr heb gymwysterau traddodiadol ar gyfer astudio mewn prifysgol. Mae astudio ar gwrs mynediad yn cynnig llwybr blwyddyn am ddim i astudiaethau lefel gradd sy'n arwain at amrywiaeth o urfarwydd. Mae diplomau mynediad i AI yn agored i unrhyw un sy'n 19 oed a hyn. Os wnaethoch chi adael yr ysgol heb gymwysterau safon uwch neu gymwyster cyfle, ond wedi penderfynu eich bod chi eisiau mynd i'r brifysgol, diplomau mynediad i AI yw'r ateb perffaith. Gallant hefyd helpu rhai sy'n awyddus i newid gyrfa a dechrau meithrin sgiliau a wybodaeth mewn maes newydd. Yn Cambria rydym yn cynnig amrywiaeth o gyrsiau mynediad i AI. Mae llawer o bobl eisiau gwybod sut mae cyrsiau mynediad AI yn cael eu hariannu. Yn syml, maen nhw'n rhad y cam ddim i'r rhai sy'n astudio yng Nghymru. Am ragor o wybodaeth, mae'n tîm gwasanaethau myfyrwyr yma i helpu.